Góða kvöldið, veru velkomin á Kappræður Reykjavík Media og Stundarinnar. Tæp vika kosningar og hingað komnir allir frambjöndur til forseta fyrir utan Davíð Oddsson sem ákvað að þekkjast ekki boð að taka þátt í Kappræðunum. Frambjöndunir verða allir á sviði í kvöld. Við hefum kvöldið á því að frambjöndur kynna sig, segja hverju þeir eru og fyrir hvað þeir standa. Þeir hafa 90 sekundur til að koma þessum skilabúðum áleiðis til ykkar. Því næst verður farið spurningar sem koma ýmist frá ritstjórnum, Reykjavík Media eða stundinni eða frá áhorfundum. Þegar því lokið verður farið hraðaspurningar sem frambjöndin svara annarkvört játandi með því að lyfta upp grænuspjaldi eða neytandi með því að lyfta upp rauðuspjaldi. Eftir 5 hraðaspurningar gefst frambjöndum tækifæri á því að útskýra einhver vafaatriði eða útskýra af hverju þeir sögðu já eða nei í einhverja af þeim spurningum sem á undan gengur. Að hraðaspurningum loknum verður farið í spurningar frá áhorfendum, bæði frá þeim sem eru hér í sal og eins frá þeim sem heima eru. Hægt að koma spurningum á framfari í gegnum hashtagi kosningastundin eða í gegnum Facebook eða í Twitter eða með því að koma þetta skili hér innhús. Á meðan kappræðanum stendur munu Jón Trausti Reynisson og Jóhannes K.R. Kristjansson reyna sannreyna þau ummæli sem falla hér í kvöld og við getum þá gert athugasemdir ef að einhver fer á sviði við það sem rétt er. En við bjóðum þá frambjóðendum að kynna sig og byrjum á Elísabetu Jökulsdóttur. Þú hefur 90 sekúndur. Já, ég heiti Elísabet og er Jökulsdóttir. Ég er 58 ára og mér finnst að bara svona alla mínu ævi þá hafði ég stemt að því að verða forseti að því ég með geðkur og ég óvirkur alkoholisti og öryrki og hef verið í ofbeldissambandi og mér finnst bara svona í beinu framhaldi að þá verði ég forseti og það hljóta að segja sig sjálft en að svona þessu gríni frá sleftu sem er ekki bara grín að þá held ég að forsetin geti gert svona helgustu drauma þjóðarinnar að veruleika og svona hnýti kefli og skáldskapin, náttúruna og stjórnarskrána og fólkið, þeir sem minna mega sín og að hampa þeim og við förum að tala saman og láta okkur þykja vænt hvori mannað og eins og ég segi, vera bara svolítið skáldlegið í okkur og hætt að tala hrunið alltaf. Takk fyrir. Og þá yfir til þín, Andri. Já, ég heiti Andri Snær Magnússon og ég er rithöfundur, giftur, ég á 4 börn úr Reykjavík. Ég sækist eftir þessu embætti vegna þess að ég sé tækifæri í forsetaembættinu til að setja mikilvæg mál á dagskrá til að lyfta ákveðnum gildum sem að eru óháð veðri og vindum í pólitíkinni. Forsetinn hann getur greint mikilvæg tækifæri til þess að hafa jákvæð áhrif á samfélagið og ég get tekið nánast praktísk dæmi eins og ef að læsi skólapilta eða ólæsi skólapilta reynist vera 30%. Það voru það þjóðþrifamál, það er ávísun á lakari lífskjör í framtíðinni. Forseta embætti getur lyft slíku máli, hann getur tengt saman hópa innanlands, milli kjördæma og jafnvel erlendis frá. Hann getur líka fengið frjáls félagasamtök í lið með sér. Þannig að forseta embætti getur lyft grettistaki í mikilvægum málum ef það hefur áhuga á því og ef það brennur fyrir málefninu. Í málefninu náttúrunar sem er líka afar mikilvægt. Þar mun mæða á forsetanum vegna þess að það verður eitt mikilvægsta málefni í forsetans vegna þess að Ísland er þekkt sem náttúruperla og hefur tækifæri til þess að hafa jákvæð áhrif á heimsvísu. Hinga munu koma vísindamenn, stjórnmálumenn og aðrir út af bráðnun jökla til dæmis. Við eigum allt okkar undir hafinu og Ísland verður að vera sterk rödd hvað var málefni hafsins og síðan er það lýðræðið. Ég hef mikinn áhuga á lýðræði. Ég hef mikinn áhuga á því að fá að kjósa mikilvæg mál og ég býð mig fram vegna þess að við eigum að geta haft jákvæð áhrif á lýðræðisþróun hérlendis og jafnvel búið til strauma út í heim. Já, nú er tími liðin. Takk fyrir. Guðrún Margrét. Ég heiti Guðrún Margrét Pálsdóttir, ég 57 ára hjúkrunarfræðingur, ég gift og 4 börn. Fyrir 30 árum þá fór ég í árslanga hnattferð sem breytti lífi mínu. Kynntist fátækt af svona í návígi og upp frá því hef ég unnið að því að reyna að verða til liðs, bæta heiminn. Ég
hef fjögur svona meginmál á stefnuskránni. Það er að rækta rætur okkar sem þjóðar. Það er þá tungumáli trúin, menningin, sögan og gildin. Síðan er það skóraktin, rækta landið. Og jafnframt með skóraktinni stuðlað að sporna gegn loftslagsbreytingum. Og síðan er það hjálparstarf, góðgerðar, mál. Ég vil koma hérna á árlegri góðgerðaviku og öflugum góðgerðasjóði. Og ég vil að við stöndum saman og hjálpumst að við tölum vel hvort annað, lyftum hvert öðru upp, heiðrum hvert annað, því að allir eru óendanlega dýrmætir og skipta máli. Takk fyrir. Ástór. Já, ég heiti Ástór Magnússon og fyrir 20 árum þá stofnaði ég samtökin friðu 2000 og úr því varð síðan fórseta framboð að virkja Bessastaði og með því að virkja Bessastaði þá vorum við að tala að virkja áhrifamátt embættisins á alþjóðlegum vettvangi til að laða til landsins starfsemi tengda friðarmálum, umhverfismálum, lýðræðisþróun, mannréttindum. Ég sé stofnanir Sameinuðu þjóðanna gæti hugsanlega flust til landsins eins og allsherjarþingið, friðargæsla Sameinuðu þjóðanna. Ég sé landið fyrir mér hérna milli Hafnarfjarðar og Keflavíkurflugvallar sem framtíðar stað fyrir Sameinuðu þjóðanna sem getur starfað jafnvel 20.000 manna. Ég tel að þetta gæti skapað verðmætaaukningu í landinu 600 milljarða sem myndi þetta verið svo vítamínusprautin í landið og, þetta, og það sem við erum náttúrulega líka viljum berjast fyrir það er að Ísland styðji ekki hernað bandaríkjana í Evrópu sem því að í gegnum NATO. Við viljum segja skilið við NATO á þann hátt að það sem gert í samkomulagi en Ísland verði staðinn, land friðarins, það sem menn mætast til þess að ræða út deilumálan á frið. Og þetta sérstaklega relevant í rauninni í dag vegna þeirrar upplausna sem við erum að horfa á í Evrópu núna út af árekstum menningaheim út af þessu mikla flóttamannaströmi og eins út af útþenslu NATO til austu sem er að valda miklum deilum og áhyggjum að það geti stríðbrotist út við Rússland. Ég hef búin að tala í marga mánuði núna þessa hættu og núna bara síðustu daga hafa tveir þjóðarleiðtogar, forsætisráðherra Búlgaríu og utanríkisráðherra Þýskalands lýst yfir sömu áhyggjum. Nú vil ég að stoppa þig og gröðun er komin að Guðna. Já, gott kvöld, gott fólk. Guðni T. Jóhannesson heiti ég og þakka stundinni og Reykjavík Media fyrir þennan fund. Ég 47 ára. Fimm barna faðir, búsettur á Seltjarnarnesi og býð mig fram til forseta Íslands vegna þess að ég vil láta gott af mér leiða. Forseti Íslands á að vera bjartsýnn, stoltur af sögu lands og þjóðar, en leið raunsær og jarðbundin. Hann á að standa utan pólitískra flokka og fylkinga en ekki vera skoðanalaus. Hann þarf að stíga inn á hið pólitíska svið þegar svo ber undir. Hann á að vera málsvari þeirra sem eru hjálparþurfi, hann á að hjálpa þeim sem þurfa á aðstoð að halda, leifa hinum að spreita sig, hann á að leiða góð mál til lykta, hann á að horfa fram á veg, en læra af reynslunni, læra af því sem vel hefur verið gert, sérstaklega í tíð fyrir forseta. Og þannig sameina hið liðna við framtíðarsýn sína. Þetta mín sannfæring embættið forseta Íslands ég geng glaður til leiks í þessari kosningabaráttu og hef haft mjög gaman af henni, þakk ykkur fyrir. Takk fyrir það. Þá var það Hildur. Ég heiti Hildur Þóradóttir, 48 ára og 2 sinni á úlingsaldri. Ég býð mig fram vegna sem ég vil láta leggja mitt á mörkum til að búa til betra samfélag. Ég stend fyrir nýjan hugsunarhátt og ný vinnubrögð, nýja Ísland, þar sem við hlustum á alla og finnum lausnir sem henta öllu samfélaginu. Mér finnst mikilvægt að við breytum samfélaginu bæði ofanfrá með nýju stjórnarskránni, með nýri stjórnskipan og líka hlúum að hverjum einasta einstaklingi neðanfrá vegna þess eða þeirra sem minnst mega sín vegna þess að samfélagi er bara jafn sterkt eins og þeir sem minnst mega sín þar. Og mér finnst mikilvægt að byltingin komi neðanfrá eða þess að við bætum samfélagi neðanfrá og koma meira í jöfnuði og það skiptir máli til dæmis að í embætti forseta sé manneska sem sé hlynnt nýju stjórnarskránni og hlynnt þessum breytingum og hlynnt þessum nýjum hugsunarvenjum og sjónarmiðum. Þannig að
Já, ég lít svo á að forseti Íslands sé sameiningartákn þjóðarinnar, málsvari lýðræðisins og þar með styðja stjórnarskrána. Hann öryggisventill þjóðarinnar gagnvart Alþingi og boðberi friðar í heiminum og þar mun ég líka beita mér. Ég stend fyrir friði samfélaginu, friði á Alþingi og brú þarna á milli og friði í heiminum. Og já, ég má ekki bara eiga þessa mínútur inni eða þessa sekundur inni. Þú var búin með tíman, þetta passa bara nánast akkurat. Sturla. Já, komið sæl. Ég heiti Sturla Jónsson og er 50 ára þess ári, 3 barna faðir og giftur. Ég byrjaði svo sem að láta kveða mér hérna 2008, stoppaði hér allt í Ártúnsbrekkunni og stíplaði samfélagið og hristi svolítið vel upp í stjórnvöldum og gerði það í nokkra mánuði. Svo endaði ég eins og þúsundir annara að það var tekið af mér þar sem að ég var búin að vinna mér fyrir hörðum höndum í mörg ár. Fyrtin Orex að vinna þar eins og við erum búin að missa þúsundir annara úr landinu. Þetta fólk vil ég náttúrulega fá tilbaka. Ég fer að skipta mér að pólitíkinni, gerði það strax annað 2009, aftur 2013. Og það sem að ég vil sjá að það samfélag okkar fjölskyldan. Og þau réttindi sem vegum, ég vil að við virða þau og við látum stjórnvöld virða þau. Ég vil að forsetin sem slíkur muni beita sig fyrir því að það lagasetningar sem eru settar á Alþingi brjóta ekki bága við stjórnarskrána. Ég vil breyta stjórnskipuninni í landinu samkvæmt stjórnarskránni sjálfri og ég vil ekki að þingmenn séu ráðherrar þannig við getum farið að uppræta spillinguna sem í landinu. Hún þrífst inn á þingi, hún þrífst í boðið þar sem að skrifar upp á ráðherrabréfin. Þannig vil ég fara að bæta samfélagið. Ég vil snúa forsetaembættinu inn á við í samfélagið okkar. Við getum svo skoðað þegar við erum búin að því að fara erlendis og boða það samfélagið okkar og bent heim til Íslands þegar maður stendur erlendir grund að sjá við hvað við erum búin að áorka hér heim á Íslandi. Takk. Er Halla. Já, komið sæl og takk fyrir að halda þennan fund. Ég heiti Halla Tómasdóttir og ég dóttir Pípara frá Skagafirði og þroskaþjálfa sem kemur frá Vestfjörðum, alinn upp á Ströndum. Ég gift grindvíkingi, við búum í æskuhverfi mínu og kostnissun í Kópavogi og ég tvö börn. Ég bauð mig fram til að gera gagn og láta gott að mér leiða og ég tel að við höfum ekki dregið nægilegan lærdóm af því hruni sem hér varð, ekki bara efnahagslega, heldur á trausti, á samstöðu og á trú á framtíðina. Og mig langar til þess að beina kröftum mínum í að leiða, ja, virka þjóðina, visku hennar og vilja og kraft til þess að móta það samfélag sem að við viljum búa í og getum verið stolt af og gerist, þannig úr garði gert að unga fólkin okkar langi til að búa hér og fari það út í nám eða störf að því langi til að koma aftur heim. En líka þar sem eldri borgarar fá að njóta áhyggjulaus ævikvölds og við hugsum þá sem minna mega sín. Ég kalla þetta jafnrétti fyrir alla og ég vil búa í þannig samfélagi. En ég vil líka setja loftslagsmálin á dagskrá og axla alþjóðlega ábyrgð okkar í því brýna alþjóðlega máli sem þar er að ferð. Takk fyrir þetta, Kjella. Þá komum við beinum fyrstu spurningunum til ykkar og fyrsta spurningin henni beint til ykkar allra og við munum bara fara sömu línu og við gerðum á hann. Fyrsta spurningin. Já, hún frá Vigdísi Grímsdóttir, rithöfundi og svo hljóðandi. Hvað hefur framboð þitt kostað miklu í kostningabaráttuna? Hverjir eru stærstu styrktaraðilarnir og muntu opna bókhaldið eftir kostninguna? Já, ég mun opna bókhaldið. Ég held að sé kannski svona 200.000 og kannski 300. Ég bara hef ekki talið að það hefur verið svona reytast inn á banka bara reikningi minn frá góðum vinum á Facebook og jafnvel fólki sem ég fekk ekki neitt. En kona gaf mér 50.000 og ég bara stórkostlegt. En ég hérna var eitthvað með þá kenningu daginn að hérna fylgi og auglýsingar heldust í hendur og ég hérna var að hugsa að ég á svona ríkan vin en var að hugsa að hringi hann og beða hann að gefa mér 1,000,000 og svo ég geti keypt mér nokkra sjónvarpsauglýsingar og hringdi niður í sjónvarp og kostar 170.000 30 sekúndna auglýsing. Þannig að ég bara hugsaði, ég myndi frekar gefa börnunum mínum en 170.000 kall, sko. Og hérna, en ég mun, já, að sjálfsögðu, ég ákvað í upphafi þetta myndi ekki kosta neitt, en það svolítið vitleysa hjá mér og svolítið aðtilsvertið mynd sem Halla ofta hlusta á hana, að það
hérna að konur mega eiga peninga og konur mega bara vera ríkar og hérna ég hitti einmitt hérna teymið hennar eitthvað Auður Capital og kaffihús í dag og ég var að reyna að fá alla að kjósa mig en það er alla að kjósa hana en skilju mér er þetta svolítið spennandi sko þú veist ég eignast oft fullt af peningum en þeir hverfa alltaf akkurat en ég mun ef við með að beina sömu spurningu til þín en ég nota bara Facebook skilju svolítið til að auglýsa og mína leikhæfileika og bara hvað ég sé guðdómleg. Takk fyrir þetta. Andri. Já, komum að klappa fyrir þetta. Klappa sáni hér. Þetta kostar 100.000. Það nokkuð víst að okkur ber skilda til að opna bókhaldið eftir kosningar. Það verður nú eflaust betra að við gerum það fyrir kosningar. Ég nú ekki verið inn í bókhaldinu en við erum með tvo starfsmenn. Sem að hafa verið í tvo mánuði þannig að þar liggur einhver peningur en stærstu styrktaraðilar mínir hafa verið óvinnilegir þessi ekki Edda Heiðrún Backmann sem að hélt málverk uppboð þar náðu við fjármagna þessar kannski auglýsingar í þessari síðustu kosningaviku þar sé að málverk uppboðið og þeir listamenn sem að gáfu vinnu sína þar og síðan tónlistarmenn sem að gáfu í nokkuð skemmtilegt kvöld og húrra Þannig að okkar kosningabarátta kerð mjög áfram af velvilja og síðan fjölskyldu og vinum sem að en enginn má gefa mér en 400.000 þannig að það enginn sem hærri en annar hvað það varðar. Akkurat, takk fyrir. Guðrún? Já, ég held að kostnaður sé innan við miljón. Það svolítið erfitt að reikna þetta sko, við fórum í fjölskyldamyndutöku, við höfum ekki gert það í sko, áratugi, þannig við hefðum kannski þurft að gera það hvað sem var. Svo fór ég á Dale Carnegie og það kostaði líka sitt en svo var greitt tilbaka frá VFR þannig að ég hefði kostið mér þurft að kannski gera það en allur kostnaður sem komin held ég sé innan við miljón það eina gjöfin sem ég hef þegið í þessari kostningabaráttu eru bæklingar og Það Gunnar Eggertsson, pappírsheildsala sem að sem sagt, gaf pappír og... Þannig ég má skilja sem svo að þú fjármagnar þá frá því sjálf. Já, þetta kom sem sagt, óbeðin gjöf og ég þakkaði kærlega fyrir. Ástór? Já, ég hef ekki tekið við neinum framlögum. Ég minnist þess fyrir mörgum árum að ég fekk einu sinni framlög að hringdi mig frá fyrirtæki sem var að gefa öllum eitthvað en ég hef ekki fengið svoleið símtal í dag þannig ef eitthvað hringi mig þá mega það alveg. Ég hef ekki tekið við neinum framlögum og ég hef ekki tekið saman hvað ég veit í þetta. Ég að minna þetta langmestu leiti sjálfur, bæði vídeo sem ég geri og nánast allt og það hafa svona sjálfboðilega hjálpað mér við einstök verkefni. Þannig að þetta í mjög miklum lágmarki allur kostnaði við þetta hjá mér. Takk fyrir það. Guðni? Já, frambúðið fjármagnað af frjálsum framlögum, einstaklinga og fyrirtækja í samræmi við lög og reglur þar og eins og Andri myndist á, þá var þetta allt saman gert ofurbert í samræmi við lög og reglur. Reynum að halda kostnaði í lágmarki, en auðvitað frambúð kostnaðasamt, við ferðumst að landið, höfum skrifstofu, Það fólk á launum, en svo ótrúlegur fjöldi hjálpaðaliða. En eins og ég sagði, maður reynir að spara engar sjónvarpsauglýsingar sem einmitt eins og Elísabet hérna komst að raunum kostaskildingin. Þannig að með því að sína ráðdeild, þá hægt að gera margt fyrir það fé sem kemur inn. Takk. Já, ég fjármagnaði mestu leiti mitt sjálf, bara með mínum bókasjóði. Ég hef notað til að gefa út bækurnar mínar og þannig að það verður engin bók í ár. En ég fengi bara einstaka stuðning frá frændfólki eða skyldmenni og vinum. Já, og þetta ekki komið yfir miljón. Aðal kostnaðurinn var í myndbandinu, stóra, fyrir rúf. Sturla? Já, nú kemur það. Þetta eitthvað rétt 250 krónur, cirka, kannski 300 skall, en Af því eru jakkafutirna fyrir 100 áskall og hérna svo ég á gamalli Toyota sem eigði 6,7 litrum og 100 og ég búinn að vera á henni hérna 98 modelið
styrkiti sem ég fengið að bróðið mömmu minnur, hann vildi endilega gauka með peningum og ég á móðalega erfitt með að þiggja peningar ef ég ger ekki eitthvað í staðinn. Svo stofnaði ég styrktarreikning og leit inn á þetta daginn og þá kom 50 skallinn á hann. Það var fór bróðurinn á mömmu. Þannig að á þetta bara þannig er ekki þetta. Takk fyrir það. Halla. Já, ég hef haft svo mikið að gera, ég ekki alveg með nákvæma tölu, en það einhverjar milljónir sem við höfum lagt til og við höfum lagt til sjálf af okkar eigin sparnaði og við höfum þegið einhver framlög frá vinum og vandamönnum og frjáls framlög í takti þau lög og reglu sem gilda. En framboð að langmestu sjálfboðaliða starfa, ég sé sjálf samfélagsmiðlana yfirleitt á miðri nóttu og hérna, við vinnum þetta langmest sjálf, en þetta kostar aðeins meira en maður heldur þegar maður fer af stað. Ég held að það hefur örugglega komið mörgum óvart og Elísabetu þar með, en að því að við vorum nú svo ráðdeildar saman hérna í Auði Kapital, að þá hvarf sem sagt ekki mitt litla spari fé í hruninu eins og margur annar og ég hef gengið tölvert meira á það en ég ætlaði, en er allavega mestu að gera þetta sjálf og í samræmi við lög og reglur. Og eins ráðdeildar söm og góð húsmóðir er. Takk fyrir það. Takk fyrir það. Elísabet, nú ætlum við að beina spurningu til þín, varðandi framboðið. Þú ert þú þekkt sem skáld og gjörningarlistamaður. Mm-hmm. Er þetta framboð gjörningar? Nei, en ég ger oft í transi og ég geri oft hluti svona án þess að ég viti, skilurðu, það gæti verið að þetta sé gjörningur og ég muni komast að því inn í kjörklefunum bara. What? Gjörningur? En nei, þetta ekki gjörningur, þetta hérna, þetta bara, þó að hljómi kannski væmið að þá er ég svona, ég bara elska Ísland, ég elska íslensk fólk og ekki bara, skilja íslenskt, maður segir það og hérna, mér langaði, eins og ég segi, mér langaði bara að gefa það sem að ég hef öðlast á minni ævi og mér langaði að finna mér leiðtogann og mér fannst náttúrulega mjög merkilegt að ég byrja hérna 1. janúar að hérna að fikra mig áfram og hlusta á röddina mína og hvað er ég að hugsa, þetta svona eins og ferðalag, maður veit ekki alveg hvað þoka á fjallinu og hérna svo tekur það mig 3 mánuði og ég var alltaf að fara í kollsteypur, alltaf já, ég að gera þetta, ég ætla að vera kennari, ég ætla að kenna þjóðinni, ég ætla hérna alls konar svona hugmyndir sem ég var alltaf með á oddinum, þangað til allt í einu að þá hérna eina nóttina þegar ég gisti á ókunnum stað að þá vaknaði ég nóttina og hugsaði já, það skáldskapurinn sem að mig langar að gefa og ekki bara í rituðu formi, ekki bara í bókaformi heldur bara, þú veist, þetta bara skáldskapur að sjá fólki hérna, þú veist, allt þetta fólk alla þessar sögur sitja hér og þetta stór stund þessi þáttur, þetta bara þarf að sjá að við getum séð hérna hlutina í skáldlegu ljósi og sé það á kvolfi líka. Akkurat. Er það orðið leiðilegt núna? Yeah. Það er fínt að halda áfram. Fínt að... Kannski er það gjörningur. Fínt að halda áfram. En alltaf reynum að halda svörum stuttum og skýrum. Leðilega, Elisabeth. Ég hef einmitt verið... Næstu spurningu til þín. Hvernig viltu beita þér fyrir þjóðgarði á hálendinu, jafnrétti kynja og auknu læsi og meðal ungra drengja sem forseti og er það rétti vettvangurinn? Það er hárétti vettvangurinn vegna þess að á þingi þá erum maður fastur inn í einhverju nefnd. Hvað var að læsi drengja þá hef ég nú lesið upp fyrir annarkvært barn á landinu og ég veit hvernig er hægt að miðla svona hlutum og læsi drengja væri náttúrulega kjörið verkefni fyrir forsetaembættið eins og ég útskýrði áðan að taka svona máladagskrá fá Lions-klúbana og Rotary-klúbana og sveitafélögin og stórfyrirtækin til þess að og hreinlega bara hrinda stað vitundavakningu. Hvað var það jafnréttið kynjana þá var búið að leysa það mál á þingi, þar sé að búið að samþykkja að launamunur kynjana sé ólöglegur og þá bara heldur maður á lofti einhverju staðreynd eins og ef að launamunur kynjana 10% þá bara bendir maður á það og notar það í nýjárs ávarpi og segir að ef þetta verður ekki komið í lag eftir 4 ár þá verður farið fram á kvennafrí mánuð vegna þess að þær eiga þá mánuð inn á hverju ári. Það er hægt að leggja fram svona hugmyndir og síðan þjóðgarðurinn er náttúrulega bara eins og bara svona önnur viðleitni eins og að planta trjám með eitthvað. Það er hægt að tala fyrir því máli og leiða saman hópa og greina hvar
einhverjir hvar munum lendir saman eða hvar hagsmuna árakstrar eru og sjá hvort það sé ekki að ná einhvers konar stærri heildarsýn í slíku máli en vegna þess að þetta náttúrulega bara mál þjóðarinnar og já, þannig sé þetta fyrir mér. En þarftu að verða forseti til þess að standa fyrir svona vitundavakningu? Forsetin getur komið hlutu miklu lengra og í öllum þessum málum getur forsetin haft miklu meira áhrif heldur en okkur einstaklingur á Íslandi. Og þess vegna þarf ég að vera forseti, já. Það alveg nauðsynlegt. Ég held að sé svolítið mikilvægt einmitt að forsetin sé að tala þetta að því við búum á þessu landi og hann vill vernda landið og við erum glöð öll. Þannig að ég held að það sé einmitt mjög sniðugt að það sé einmitt forsetin. Takk fyrir það. Lappi svona Við erum margt. Blóminn. Við erum margt velum að spyrja þig út í trúna. Þú hefur talað að hún sé grunnurinn í þínu lífi, að þú vilji standa vörð trúna og standa fyrir bænastundum og bessastöðum. Og þá spurning, hvernig hyggstu standa vörð trú á Íslandi, verðið þú kjörum forseti? Já, ég held að það að opna bessastæði kirkju og koma á reglulegum bænastundum fyrir þjóðinni, Það hafi gríðarlega mikið að segja. Forseti er verndari og á að styðja sem sagt þjóðkirkjuna. Og það hluti af sem sagt samkvæmt stjórnarskrá. Hluti af því að standa vörð þessar rætur okkar sem að ég held að séu svo mikilvægar. Við erum kristin þjóð og við megum ekki missa þessar rætur. Megum ekki týna þeim. En ef til þess kæmi, myndir þú þá standa í vegi fyrir aðskilnaði ríkis og kirkju? Það ekki á borði forseta og ég myndi ekki tala gegn því. Það þjóðarinnar. Ástór, næsta spurning, ég ben henni til þín. Þú hefur talað að flytja höfuðstöðar Sameinuðu þjóðanna hingað. Telurðu það raunhæft og hefurðu rætt þessar hugmyndir við aðila sem hafa eitthvað málið að segja? Já, það í 20 ára þá hef ég talað fyrir þessari hugmynd og ég var mikið á ferðinni í New York fyrir kringum 20 árum þegar svona upp úr því sem að friðu 2000 stofnaði upp úr árinu 2000 og þar var ég í svona samtökum sem heita Communications Committee for the United Nations og var að tala þetta og þetta vakti áhuga Og í gegnum þetta þá kynntist ég þessum mönnum Jóhann Galtung og Dietrich Fischer sem hafa verið ráðgjafar hjá Sameinuðu þjóðunum í afvopnunarmálum og friðarmálum. Og þeir hafa báðir komið hingað til Íslands og stutt þessar hugmyndir. Einnig Óskar Arias Sánchez fyrir forseti Costa Rica og Nóbelsverðlauna hafi. Hann hefur einnig stutt þessar hugmyndir. Nú ég ætla að minna líka á það að það að á þessum tíma að þá fékk ég sent erindi Það sem að ég var beðin álit á staðsetningu fyrir friðarmerki, svona ljósmerki og ég vissi ekki nákvæmlega hvaða merki það var þegar var en í dag höfum við slíkt merki við þeim. Þannig að það svona að tala fyrir þessu, það hefur áhrif og fyrir tæpum 20 árum líka þá fór ég til Bagdad, það var fyrsta borgaralega flugið sem að lenti í Bagdad eftir fyrra Íraksstríðið og þar fléttaðist inn í örlög lítilla stúlku sem ég flutti til Hollands á sjúkrahús og hennar fjölskyldu og þetta mál það vakti gífulega heimsathygli mjög mikla heimsathygli þar sem að það lýsti svo vel þjáningum saklausa borgar og barna sem afleiðingar af styrjaldar ástandi og viðskiptabanni. Og þetta var til þess að það komu mótmæli í kjölfarhópinu allan heim og ráðagerði sem að Clinton stjórnin var með á þessum tíma að ráðast inn í Írak. En þær náðu ekki samstöðu um þetta mál. Samt efni spurningarinnar. Ja, ég að reyna að segja þér að þetta hefur áhrif. Nú í samband við Sameinuðu þjóðirnar þá getum við líka horft á það að það vaxandi undiralda að flytja Sameinuðu þjóðirnar frá New York. Og til dæmis í fyrra Þá gerðist það að það var sendinefnd frá Rússlandi sem hætti við að fara til Bandaríkjan út af
deilum um vegabréfsáritun til forseta dúmunar rússneska þingsins og þá fór ekki öll nefndin og, og síðan hefur mikil undiralda skapast það saminu þóna verði fluttar þannig að ég tel ekki spurning hvort það verði fluttar frá New York heldur bara hvert En spurningin sneri líka því hefur þú rætt þetta við einhverra menn sem hafa eitthvað þetta að segja þú nefnir og hefur gert áður nöfn nokkra mismunandi manna en hafa þeir raunverulega eitthvað það að segja hvort og þá hvert þessar höfuðstöðu saminu þjóðan eru Nei, þeir sem að ráða þessu, það eru þjóðirna sem eru aðildaríkin að saminu þjóðan og það eru þau sem ráða þessu og til dæmis Jóhann Galtung var hér nýlega og hann talaði tökum fyrsta skrefið, lýsum Ísland friðaríki og byrjum að stofna til friðafunda, til þessi Júkraníudeilinu, byrjum þannig, byggjum á Reykjavíkufundunum sem verið 30 árum og byggjum þetta upp þannig. Þetta eru auðvitað eitthvað sem gerist í skrefum, þetta er náttúrulega stóll fýll í heilu lagi, gerist ekki á einu ári eitthvað svoleiðis, þetta náttúrulega margra ára prótsett. En forseti Íslands gæti tala fyrir hugmyndinni og rætt við aðra þjóðaleiðtoga þessa hugmynd og þannig komið þessu mála framfæri. Þess vegna forsetaembættið svo mikilvægt. Þess vegna fókusir alltaf forsetaembættið því að til dæmis þingmaður, hann hefði aldrei þennan aðgang hvorki að fjölmiðlum, stofnunum, ráðstefnum, nýja þjóðaleitun til þess að ná sagt, áhuga utan hugmyndina að þetta verði hér á Íslandi. En eins og þú segir, það verður eitthvað sem myndi taka mörg ár, ertu það að bjóða þig fram til forseta til þess að sitja í mörg kjördæmabil? Nei, ég hef ekki áhuga á að sitja í mörg kjördæmabil, ég held að ég geti gert mjög mikið á einu kjördæmabili og ég nú svona koma til ára minna, þannig ég hef nú ekki áhuga á að sitja í mörg kjördæmabil og myndi frekar vilja setja þetta í farveg sem að svo yngri menn gætu tekið við. Akkurat. En ég ætla að fá að beina næstu spurningu til þín, Guðni. Þú segist til að horfa til einhverja eiginleika í fari allra forseta þjóðarinnar. Segist vera bæði félags- og frjálshyggjumaður sem hallast hvorki til hægri eða vinstri. Þá nærtækast að spurja fyrir hvað nákvæmlega stendur þú? Ég stend fyrir það að forseti Íslands eigi að standa utan hins pólitíska sviðs, að við maður eldheita pólitíska sannfæringu til hægri eða vinstri á hinum hefðbundna skala sem var frá dögum kaldastríðsins og fyrr, þá leita maður eftir umboði kjósenda og sest á alþingi. Mér finnst eins og vera að forseti Íslands eigi að horfa víðar yfir sviðið, horfa lengra fram á veg en sem nemur endilega einu kjörtímabili þings og þess vegna sé brýnt að hann standi utan pólitískra fylkinga og flokka. Það þýðir ekki að forseti eigi að vera skoðanalaus, En hans stefnuskrá og allur hans málflutningur ekki sama eðlis og við kynnumst þegar við göngum til þingkosninga og stjórnmálaflokkar kynna stefnumál og hvernig þeir ætla að hrinda þeim í framkvæmd. Þannig að mér finnst forsetakjör vera allt annars eðlis. En hvernig getur verið bæði félagshyggju og frjálshyggjumaður í sama tíma? Í sama tíma? Maður tekur það best úr öllu. Ég get líka verið samvinnumaður. Þannig að maður horfir vítt yfir sviðið og tekur það besta sem í boði. Maður getur vel verið félagshyggjumaður og frjálshyggjumaður út í það er farið. Því að við hér á Íslandi höfum þrátt fyrir allt skapað ágætis samfélag og auðvitað má margt fara miklu betur. En við erum að mestu sammála grunngildin. Við viljum búa til og eiga velferðarsamfélag þar sem þeir sem eru hjálpar þurfi áþá hjálp sem þeir eiga skilið. Það má margt bæta þar. En við viljum líka að þeir fái að spreita sig sem skara fram úr. Þannig að þetta hið klassíska velferðarkerfi sem ég styð og það á stefnuskrá sjálfstæðismanna, alþýðuflokksmanna, gamalla, alþýðubandalagsins, framsóknar ef út í það farið, pírata jafnvel líka. Takk fyrir það. Hildur, ég fæ að beina næstu spurningu til þín. Þú hefur lýst þér sem heilandi móður. Hvað áttu við með því? Gerði ég það? Ílandi, já, minnir fyrir samfélagið. Já. Já. Ég er heilandi móðir. Sko, já, ég meina við getum alveg litið á forsetar sem móður allra landsmanna, algjörlega, sem annt öll börnin sín og hlúir að hverju einasta og felur ekki sum þeir einu skáp, eins og Eva gerði hérna í gamla daga. Við viljum ekkert fela og við þurfum að hafa alla í dagsljósinu
og hlúað öllum og eins og ég segi, gera alla sterka og þetta það sem ég hef verið að skrifa í bókunum mínum að hver og einn finnir styrkinn sinn og þetta það sem ég langar að gera í framboðinu að fara út á meðal fólksins og segja allir skipta máli, þú skipti máli því að ég ferðast um landið og talaði við fullt af fólki og ég fann svo greinlega hvað sumir segja það alveg saman hvað ég geri í samfélagi breytist aldrei þannig að fólk var bara búið að gefast upp bara satt bara heima hjá sér eða var heima hjá sér bara sinti sínu og svona held ekki að vonleysi. Ég vil gefa fólkinu von og segja veistu það að hver einasti einstaklingur skiptir máli vegna þess að við erum samfélagið og samfélagið erum við. Ef helmingur samfélagsins bara í vonleysi eða reiði eða einhverjum tilfinningum og telur sig ekki geta haft áhrif þá hefur það áhrif á allt samfélagið. Þannig að við sem samfélagið þurfum að búa sjálf til betra samfélag og finna leiðir þar sem allir fá að blómstra, þar sem að allir geta unnið, lagt sitt af mörkum, hvort sem 2 tímar á dag eða 24 tímar á dag, eins og ég mun gera sem forseti. Þannig að það þetta já sem ég á við með heilandi móður, að þessi hlúa að hverjum og einasta og ala önn í hjarta. Þvist, elska fólki er fullu hjarta, ekki bara segja hérna, já mér þykir voðalega vænt um ykkur, þvist, meina það. Ég elsku ykkur. Takk fyrir það. Sturla, þú hefur talað að þú sért með tilbúið lagafrumvarp ánæm verðtryggingarinnar. Myndu leggja fram fleiri lagafrumvarp og þá hvaða? Það svo sem hérna hlutur sem þarf að taka á bara þegar það kemur og annars slíkt en ég vil nýta þessa valdheimild sem í stjórnarskránni. Og virkjana til handa okkur almenningi í landinu. Það mjög gaman að komið að sinna á þetta því Þorvaldur Gylfa, prófessor við háskólan, hann tekur undir með mér og segir í greinni að ég sé nú 1-8 í framboðinu með þetta. En á það eru fleiri frumur sem að ég geti alveg hugsa mér að taka á og láta leggja fyrir. En hins vegar verða menn að gera sér grein fyrir því að þó að maður komið inn í þingið og á dagskrána þá vera þingið sem fjalla svo það og hvort að fáu svo meðferð þannig að færi gegnum þingið og verið samþykkt þar, það allt annar handleggur. Ég mun reyna að gera það sem ég get og það nú helsta kappmáls allra okkar hérna í landinu að losna við þessa verðtryggingu og ef að þingmenn hefðu raunverulegan áhuga á því að afnema þetta, alveg svo þeir afnámu verðtryggingan á launum þá ættir eru löngu búnir að þessu. En þú nefnir að þú sért með svona fleiri máli í kollunum sem þú vilt leggja fram, fleiri frumvörp. Hvaða máli eru það? Ég var að svaraði á þann. Það bara það sem að kemur upp í það skipti. Við getum tekið til dæmis bara, það eitt og annað í umferðalögum sem ég hef áhuga að laga því að ég nú þekki þann gera. Þannig að þetta er svona þín hjartansmál svona bara þetta er ekki mín hjartansmál, ég veit að þú ert náttúrulega sjálfsagt með lán og fjölskyldan sem að þín og svo framvegis þannig að þetta er ábyggilega þeirra hjartansmál líka Já, nei, ég ekki að tala verðtryggingunni, ég að tala það annað til dæmis eins og núna nefndur umferðalög og þetta svona það sem þér dettur í fleiri þúsund mann sem að keyra hér atvinnutæki hér allt og þetta í mörgum tilfellum þetta atvinnuhamlandi það alveg hægt að laga eitt og annað og Við getum tekið bara öryrkja á eldri borgara, afturvirkni á lögum þar sem að brýtu klárlega á stjórnarskráni. Það að menn reiknuðu til handa hérna alþingismönnum og fleiri opinberu starfsmönnum. Þá fannst þeim ekki dóvelegt að reikna launin sinn alveg langt aftur í tíman en sáu bara ekkert að því að skilja almenninga eftir. Þetta alveg hlutir sem er sannlega hægt að taka á og meira. Já, ef það væri eftirspurn eftir þessum málum, hefur það ekki notið meira fylgist? Í framboði til alþingis. Hellingsfylgi, ég var nú að fá bara í skoðanakönnun í dag. Í framboði til alþingis. Þú hefur áður farið í framboði þá til alþingis, það sem að þessi máli einmitt til umræðu. Málið já ég skal alveg taka það. Það mjög skemmtilegt að þú kemur inn á þennan punkt vegna þess. Ég hef búin að skrá mig í alla flokkana í landinu til þess að koma að þessum málum á dagskrá. Það bara vill engin flokkana taka á þeim málefnum sem sannarlega skipta okkur fólki í landinu máli En þeir eru tilbúnir að ganga erinda fjármálafyrirtækja og hérna skal ég segja ykkur með þessi að hérna flutningsfyrirtækjana hérna landsóknan á milli, nei hérna fyrir siglingar. Öll skipin, kaupskipin sem að sigla hérna með vörurnar sem við notum hérna dagstaðlega. Akkur er öll skráð ellendis? Akkur er ellendar áhafnir á þessu svo fleira og fleira? Það nóg af að taka. Akkurat. Ég þakka að kella fyrir þetta en við ætlum að fá beina spurningu til þín, Halla.
þú tókst þátt í undirbúningi þjóðfundar og... Ég byrja kannski aftur. Já, takk. Þú tókst þátt í undirbúningi þjóðfundar og byggir framboð á þeim gildum sem þar komu fram heiðarleika, réttlæti, virðingu og jafnrétti. Hvernig viltu beita þér fyrir því að innlega þessi gildi sem forseti? Ég vil vinna með skólanum okkar og sem flestum leiðtogum út allt samfélag í að innlega þessi gildi. En ég vil ganga lengra, ég vil halda fleiri þjóðfundi. Ég vil virkja viskuna og kraftin í þjóðinni sjálfri við að móta þá framtíðarsýn sem að við viljum sjá í þessu samfélagi. Það eru svo mörg mál, Sturla réttilega bendir á það, það eru svo mörg mál sem brenna á samfélaginu, en það er svo sjaldan sem að við eigum alvöru samtal, eitthvað annað en rifrildi, langtíma sýn okkar í þessu málum sem varða næstu kynslóðir. Þannig að ég sé fyrir mér árlegan þjóðfund, það sem slembi úrtak þjóðarinnar kemur saman, líkt og við gerðum 2009, og við tölum saman sem manneskjur. Og horfum til lengri tíma og horfumst í augu við þá skyldu sem að við höfum gagnvart börnunum okkar og barnabörnunum og þó lengra sér talið í að skapa hér þannig samfélag á okkar líftíma að við skilum landin okkar, menningun okkar og samfélagin okkar til þeirra allavega jafn góðu og við fengum það helst betra. Og ég held bara að traust verði ekki byggt upp nema þjóðin komi saman á þennan mát og taki þátt í þessu samtali og fari að temja sér virðingu og réttlæti og heiðarleika og jafnrétti í allri hugsun. Þannig að ég held að gildin verði innleitt með samtali, með uppbyggilegri aðferð, þar sem við lyftum okkur upp, horfum til framtíðar og tökum þátt í því saman að móta okkar framtíð. Og það vil ég gera með samfélaginu sjálfu og hafa þetta opið eins og þið eru að gera hér í kvöld, senda út á netinu, leyfa fólki að taka þátt og spyrja spurninga og leggja sitt fram með lýðræðislegum nútíma hætti. Þetta er framtíðarsýnin sem ég sé fyrir mér og eina leiðin sem ég sé til að byggja upp traust og auka samstöðu og trú okkar á framtíðana. Og búa til það samfélag sem við viljum búa í. Þá förum við yfir í hraðaspurningar. Til þess að svara játandi, þá lyfti í grænspjaldi, neitandi, rauðu. Við tökum 5 spurningar í einu. Og að því loknu þá fáið þið tækifæri til að gera grein fyrir afstöðu ykkar í einstaka málum, örstutt, svo höldum við áfram. Og þá byrjum við á fyrstu spurningunni. Á forsetið að beita sér fyrir stjórnarskrárbreytingum? Takk fyrir. Telur þú forseta að hafa vald til að leggja fram lagafrumvörp? Átt ekki. Telur þú forseta geta leyst upp starfandi ríkisstjórn? Getur það, ég á móti, sko. Já, þú voru að rétt upp það sem þú getur, sko. Já, hann getur það, rétt. Telur þú rétt að vísa málum í þjóðaratkvæðagreiðslu? Á forseti að setja sér siðareglur? Þá erum við búið með fyrstu 5 spurningarnar og ef ykkur vill gera sérstaklega grein fyrir stöðu sinni í einhverju máli, þá er tækifæri til þess núna. Byrjum á þér, Guðni. Í sambandi við það að beita sér fyrir stjórnarskrárbreytingum, þá vil ég nú taka fram að stjórnarskrán er ekki breytt á Bessastöðum. En ég hef mælt með því að við fáum í stjórnarskrá það ákvæði að tiltekin fjöldi kjósenda geti krafist þjóðaratkvæðis lög frá þinginu, þannig að Fólki sjálft geti virkað þennan rétt sem eins og sakir standa er í höndum forseta eins og það er þá háð hans mati, jafnvel geðþótta, hvort fólkið fær að eiga síðast orðið. Þetta lítur beint að valdi forseta og þess vegna finnst mér að forseti eigi að hafa skýra skoðun á þessu. Okay. Jafnframt finnst mér að forseti eigi að styðja hugmyndir sem lengi hafa verið uppi að skýra betur völd og verksvið forseta í stjórnarskrá. En það kannski önnur saga. Akkurat, takk. Það eins í sambandi við að leggja. Ég ætla að fá að gefa Elisabeth orðið hún rétt í næstu pönt. Já, heyrðu, ég var hérna alltaf bara að gera grein fyrir minni skoðun. Ég er á því að, mér finnst að ég skoða það allavega alvarlega að þetta stjórnskipunarvald forseta sé bara lagt niður. Og þetta verði í höndum forseta alþingis til dæmis að vísa máli til þjóðaratkvæðagreiðslu og minni hluti þingmanna geti gert það. Og að
og þetta að forseti sé þarna aleinn að vísa málum til þjóðaratkvæðagreiðslu og hann sé hérna að mynda ríkisstjórn og þess háttar þetta er náttúrulega bara sko hrókeringar, þetta bara eins og í skák, þetta bara einhvern veginn þetta hefur enga merkingu nema bara svona, þetta svona etukettur og þetta geta þingmenn og þingheimur getur gert þetta sjálfur og þetta þegar að forsetin er svona aleinn í einhverju stjórnskipunar og ræður annars er þetta valdalist embætti að ég held að það sé bara ekki gott og ekki góð fyrirmynd. Akkurat. Og hérna kannski fleiri. Halda þessu östuttu ástofunum. Já, ég ætlaði bara að segja í sambandi við það að leggja fram frumvörp á alþingi þá tel ég að forsetin geti gert þetta alveg eins og hann getur beitt neitunarvaldinu. Ég hef talað þetta í 20 ár en ég reyndar á því líka að það getur verið mjög erfitt fyrir forsetan að fylgja málinu eftir á alþingi en það sem að myndi gerast ef að eitthvað mál er brýnt og ég myndi vilja jafnvel sko greiða fyrir því að almenningu geti lagt fram frumvörp með vissum stuðningi undirskriftasöfnun eða slíku og þá jafnvel í gegnum forsetaembættið og þó að forseti geti ekki fylgt því eftir með beinum hætt á alþingi þá myndi skapast mjög mikill þrýstingur á alþingismenn afgreiða slíkt frumvarp eða kæmi frá forsetaembættinu. Ég sæi þetta sem tæki í því en auðvitað á þetta ekki að vera eitthvað daglegt brauð. Akkurat. Hildur er búin að biðum orðið líka. Já, ég vil líka nefna þetta með stjórnarskrárbreytingar. Forseti, ég mun ekki beita mig fyrir stjórnarskrárbreytingum, held ég vil fá nýju stjórnarskrána í gegn. Veist, mjög mikið. Það tala frumvarp stjórnlaga. Já, nákvæmlega það. Vegna þess að það ýmislegt þar sem að þingmenn muni aldrei setja inn í núverandi stjórnarskrá og fyrir utan að núverandi stjórnarskrá er bara allt öðruvísi uppbyggð. Við þurfum að fá flatan strúktúr. Það er það sem er málið í nýju stjórnarskránni. Og minnka vald ráðherra og minnka vald flokkana og það er þetta sem að alþingismenn munu ekki taka upp að eigin frumkvæði að fara að breyta. Þess vegna þurfum við að fá nýju stjórnarskráni í gegn og að því að stjórnarskráin er leikreglur fólksins fyrir alþingi þá, og svo eins og núna það segja bara alþingismenn í á neyvillanskrá geta hlusta á fólki, við geta hlusta á þessar leikreglur sem að fólki er að setja okkur þá bara mjög mikilvægt að forseti sé þarna og segja jú, þið eigi vist að hlusta. Akkurat. Bara, já. Guðrún var búin að byggjum orðið líka. Ég segja bara sko að forseti geti leist upp ríkisstjórn. Að ríkisstjórnin situr náttúrulega í umboði alþingis. En hérna, forseti á að veita henni lausni ef að forsetisráð þeirra byður hún slíkt. Hann tekið að frumkvæði að því? Nei, ég sé það ekki sann. Takk fyrir. Halla, þú varst líka búin að byggja orðið. Já, ég hjóa aðeins í þetta orð að beita sér, af því að það er auðvitað svolítið hérna túlkun eða svolítið hlaðið orð. En ég er þeirra skoðunar að við þurfum að breyta stjórnarskránni til að skýra leikreglundan og ég held að hraðarspurningarnar hérna hafi sýnt hversu mikilvægt það er, því að það er eitthvað teygjanleiki túlkun og geðþótti í boði í núverandi stjórnarskrá. En ég myndi ekki beita mér fyrir ákveðinni útfærslu því að stjórnars það er verkefni Alþingis réttilega og svo þjóðarinnar að kjósa það. En ég myndi hvetja til þess og reyna að leita leiða til þess að verði sem víðtækust sátt breytingar á stjórnarskrá. Þetta er grunnsáttmálin sem að við viljum byggja okkar samfélag á. Akkurat. Andri var líka búin að byggja orðið. Já, ég bara skýra með stjórnarskrána að forsetin á að tala fyrir því að hlutverk forsetans sé skýrara. Að það sé ekki 10 túlkunaratriði hvort hann megi leggja fram frumvarp eða ekki. Hann er ekki með bakland til þess að verða farvegur fyrir frumvarp og það má alveg velta fyrir sér skapandi farvegum fyrir slíkt en þannig ég myndi kannski tala fyrir því. En fyrst og fremst að skýra og skerpa hlutverk forseta Íslands er mjög mikilvægt. Akkurat. Þá ætlum við að fara í spurningu. Já, Sturla fyrirgjöði, ég sagði ekki. Ég yfir eitt seinastur. Það eru tvær greinar sem ég vil breyta í stjórnarskránni. Það er grein númer 51. Hún segir að þingmenn geta nefnilega verið ráðherra líka. Ég vil fjarlæga þetta, þannig að þingmenn geta bara ekki undir neinum kringumstæðum verið ráðherrar. Þannig að við slítum í sundur, hérna skal ég segja það framkvæmdavaldi og löggjafaldið. Segir bara greinir ráðherrar eiga samkvæmt embættistöðu sinni. Já, við byggjum að hafa þetta snöggt, hittatriðið er. Svo er það 2006. greinir. Ég vil bæta inn í henni, haldin eins og hann er, en ég vil bæta inn í þegar það sé 15% kosninga bara manna sem að geta kallað til sín lagafrumur. Akkurat. En þá ætlum við að fara í spurningar frá áhorfendum og
Gunnhildur beinir spurningu til Guðna. Spurt var áðan áætlaðan kostnað og þú varst einnum að gefa ekki svarið því. Hversu mikið hefur verið kostað til fram að þessu? Ó, var ég einnum að svara því ekki? Já. Hann hleypur örugglega á... það bil. Það slóu margir á svona, sirka hvað það væri. Hann hleypur á milljónum. Ég veit ekki nákvæmlega, en hann hleypur á milljónum. 10 milljónir. Örugglega. 20. Nei. 15. Ég veit það ekki. Kristrún beinir spurningu til Guðrúnar. Þú talar að við séum kristin þjóð og rækta beri hinn kristnu gildi. Hvað þann hluta þjóðarinnar sem ekki kristin? Ert þú líka þeirra forsetaefni eða stendur sá hópur fólks utan hinnar kristnu þjóðar? Sjálfsögðu ég forsetaefni allrar þjóðarinnar og þeir sem ekki eru kristnir, þeir eru algjörlega jafn dýrmætir og allir hinnir og standa jafnfætis og eru, já, það er bara forseti er forseti allra landsmanna, hvernig sem þeir eru og hérna, skiptir ekki máli. En ég vildi kannski bæta við hérna, svari mitt áðan, varðandi hérna, kirkjuna, að ég hlynnt sameiningu eða semst núverandi formi. Þegar, en ég, og ég mun segja þá skoð, Menn segja þá skoða mín að ég mun ekki beita mér gegn vilja þjóðarinnar. Akkurát. Þá það hérna, spurning frá Hrefnu sem beintir að ykkur öllum og hún hver afstaða ykkar til flóttamanna og hvernig finnst ykkur Ísland vera að standa sig í þeim málum? Og við beðum ykkur að svara mjög knappt, við erum komin langt inn í tíma sem við ætlum okkur fyrir þetta. Örstutt bara. Við beðum á þessum enda, Halla. Já, ég vil að forseti tali fyrir því að við tökum vel á móti fólki, við gerum það vel. En ég held að við höfum stærra hlutverk sem þjóðhöfðingjar að beita okkur fyrir samstöðu leiðtoga á heimsvísu til að reyna að ráðast að rót þessa vanda. Og það held ég að við gerum með því að beita viðskiptaþvingunum og stoppa vopnaflutninginn á svæðið og beita okkur í loftslagsmálum sem eru líka orsaka flóttamanna vandann. Ég held að við getum haft miklu meiri áhrif þar heldur en að leysa það eingöngu með móttöku flóttamanna. En við eigum að gera það vel og tala fyrir því að við kennum tungumálið, kennum okkar menningu og gildi og hjálpum fólki að koma hinga til að gera gagn. Sturla. Já, þetta með flóttamennina. Ég vil að eins og ég nefndi áðan að það að taka vel á móti þessu fólki sem þegar komið og þannig að við getum staðið værlendur grundu og bentið hérna heim til okkar en ekki það dæmi eins og kom hér upp daginn að ég fekk flóttamaður íslenska kennitölu og hann var hent út og hann hótaði svo að kveiki sér. Það finnst mér ekki vera það að við séum að standa okkur í stykkinu gagnvart þessu fólki og eins það sem að gerast upp á Kjalnesi. Ég vil að við sinnum því fólki sem kemur hérna til þess að við getum þá tekið á móti öðrum á þess að vera með svona aðstæður uppi hér hjá okkur. Takk fyrir. Hildur? Já, það náttúrulega líka þyngra en tárum ekki að horfa upp á þegar fólk sendt tilbaka þegar það byrja aðlegast. Mér finnst aðlegun hérna að vera lykilatri í þessari umræðu að tryggja það að flóttamenn og innflytjendur aðlagist íslensku samfélagi og við tökum þá bara á móti jafnmörgum og við getum aðlagað inn í samfélagi. Nú hvað var þar vandan í útlöndum í Sýrlandi sjálfu þá, og orsökina, þá var auðvitað beitum okkur fyrir friði þar og því við seljum ekki vopn og við erum ekki með her, þannig að okkar hljómur er ekki holur, þannig að við eigum einmitt að beita okkur fyrir friði og tala við alla þjóðarleiðtogana og tala við þessar lönd að koma friði á svæðinu. Takk, Guðni. Jú, ég sammála þeim sem eru hér. Mér vil hlýða af að þegar tjá sig. Þetta gott dæmisamt svona hið óbeina áhrifavald forseta. Sem einstaklingi og manneskju finnst mér að við eigum að taka á móti eins mörgum flóttamönnum og við mögulega getum. Þeir eru að flýja hörmungar sem mörg okkar hér getum vart gert okkur í hugarlund. Mér finnst líka gott ef við reynum að liðka aðeins þær reglur sem gilda íbúa utan evrópska efnahagssvæðisins og hingað vilja koma og leita sér að vinnu. Ég veit það sem eiginmaður konu frá Kanada að stjórnkerfið getur verið ansi þungt í vöfum og óskiljanlegt stundum og við högnumst eingöngu á því að taka vel á móti þeim sem hingað vilja koma og
betrun bæta og glæða okkar ágæta samfélag? Astar. Já, þetta mjög stórt vandamál. Það nefnilega 63 miljónir manns á flótta. Og ef við tækjum bara við 1% þá það 630.000 manns. Það helmingi fleiri en íslenska þjóðin. Þannig það algjörlega óraunhæft að við ætlum að taka móti þessu fólki hingað. Við höfum enga aðstæðu til þess. Það myndi kollvarpa íslensku þjóðfélagi á örskömmum tíma. Og hvar ætlar að stoppa? Ef þú opnar flóðgáttina, þá erfitt að stoppa. Það eina lausnin það að ráðast að rót þessa vanda og uppræta þetta styrjaldar ástand. Og það rótin af því í Washington í Bandaríkjunum. Þar stjórnstöð helsta hergagnaframleiðslu fyrirtækjana og þau keyra þetta áfram. Fjármálaöflin í Bandaríkjunum, þau hafa hagsmuna gæti þess og þessna hef ég nú deilt svona mikið á Guðni í sambandi við að hann styður NATO. Ég veit ekki hvort hann átta sig ekki á því hvað þetta alvarlegt, en ég tel að það sé verið að fara vígvæða Evrópu. Þeir eru að tala að auka mikið vopn til Evrópu í stað þess að ráðast að rót vandans. Þeir eru að búa til styrjaldar ástand við Rússa í stað þess að sameinast borðið með Rússum og ráðast að rót þess að vanda. Við þurfum á Rússunum, Kínverjunum og öllum sem þjóðum að halda til að leysa þetta. Við megum ekki skapa nýja deilu, við megum ekki fæða þetta skrýmsli, þessa vopnamaskínu Bandaríkjana áfram. Við erum Margrét. Já, ég tel að við fólk sem á flótta og þetta reyna að hjálpa því sem næst þeirra landamærum til að það geti snúið heim þegar hörmungur með lokið. Og ég held að þjóðir heims þurfi að taka höndum saman og í rauninni taka miklu betur á móti þeim sem á flótta. Það búið hörmulega að þessu fólki sem að koma og þá hérna, út úr þessum stríðsrjáðu löndum. Og ég held að sko, í staðin fyrir að við förum að sækja fólk þangað nokkra af þessum stóra skara, þá held ég að við ættum að breyta okkar löggjöf og hjálpa þeim sem þegar komnir, sem þegar búin að senda börnin sín í skóla hérna. Það alveg sko, skelfilegt að vera að taka börn sem búin að aðlagast og hlúa þessum hælisleitendum en þó þannig að við séum ekki að kaffæra okkur. Við þurfum líka að hlúa þeim sem að minna mega sín hér á landi og þetta þarf alltaf að vera í jafnvægi. Takk fyrir það. Andri? Ég sé þetta oft fyrir mér eins og við séum að ferða eftir vegi á 100 km hraða og það nauðstödd manneskja í vegkantinum og við erum velta fyrir okkur hvernig getum við hjálpa þessari manneskju án þess að hægja okkur. Það eins og við séum að reyna að velta fyrir okkur hvernig getum við hjálpað þannig að trufli okkur ekki minnsta í lífinu. Og áfangastaðurinn bara að við erum bara á leiðinu til sjoppu. Við erum ekkert að fara að gera neitt merkilegt. Auk þess sem við erum á ólöglegum hraða. Þannig að ég tel að við getum og viljum og getum gert miklu betur. Eitt af stóru vandamálunum við flóttamenn og fólk sem kemur hingað hversu fljótt það aðlagast. Þannig að það einmitt verið að slíta fólk úr skóla og frá vinum sínum og úr fótboltafélaginu. Þannig að við sjáum líka þessa hröðu aðlögun þeirra sem hafa komið. Þetta stærsta vandamál samtímans í Evrópu og þetta vandamál sem við eigum að taka þátt í að leysa og auðvitað rótin stríðið í Sýrlandi sem að við þó þurfum að leggja okkar að lóða vogaskálunar til þess að koma á friði. En við getum gert miklu betur, miklu, miklu betur. Takk fyrir það. Elisabeth? Já, ég nú hætt að skammast mín sem ég búin að gera bara alla mínu ævi öðru hverju. Ég hætt því en ég verð að viðurkenna að ég skammast mín fyrir þetta. Ég hefði getað gert miklu meira. Ég hef verið að gefa pening í þetta, að vera í sambandi við Akkeri og fylgjast með þessu. En minnst þetta fyrstu viðbrögð mín þegar að þetta skall á og börnin byrja að drukna henni með þeirra hafinu. Fyrstu viðbrögð mín voru að farnir á Austurvöll og bara byrja að mótmæla þó ég væri bara ein. En ég gerði það ekki og ég búin að vera hérna, mér finnst að, þú veist,
við verðum náttúrulega bara að hleypa því fólki hérna inn sem vill koma hingað og þetta fólk á enga ættjörð, það er að hérna, það er bara sökkvandi skipi og þetta var gert hérna Svindler sem að var í Þýskalandi, hann fórnaði lífi sínu til að bjarga sem sagt gyðingum og þannig að mér finnst að bara skömm Íslands og ríkisstjórnarinnar og allra stjórn batterísins minnst þetta hérna til háborinna skammar. Alveg háborinna skammar. Ég var í Sýrlandi árið 2004 og Sýrlendinga báðu mig að yrkja friðarljóð sem mér tókst. Ég hélt ég vissi nú ekkit friðan en ég orti friðarljóð fyrir þá og þeir sögðu við höfum ekkit að gera við ástarljóð eins og þegar á Vesturlöndum. Bara, það bara ást, Eurovision, love. Og hérna, maður horfir til dæmis á Eurovision og maður sér milljónirnar og milljarðana þar og svo þykist við ekki að hafa pening til að senda hvar íslenski flotin. Af hverju hann ekki farin til að bjarga þessu fólki? Mér hafði það að vera stútfullt af hérna druknandi börnum. Þetta er svona ekki bara í blöðunum, þetta er raunveruleiki. Takk fyrir það. Þá fyrir við í fleiri hraðaspurningar. Það hlutverk forseta að vera málsvari íslenskra fyrirtækja á erlendu vettvangi? Getur forseti fengið far með einkaþotum viðskiptamanna? Er réttlætanlegt í einhverju tilvikum að nota skattaskjól? Nú hefur Ísland verið brennidepli vegna Panamaskjálana. Möntu beita þér í baráttunni gegn skattaskjólum? Já, það eru fimm spurningar komnar og ég ætla að byggja ykkur ef þið viljið fá orðið til að skilja ykkur nánar aðeins, að bara gera það örstutt. Já, það eru með stuðning við íslensk fyrirtæki. Ég tel ekki að forseti geti stutt einstök fyrirtæki en hann getur stutt starfsgreinar til dæmis samtök fiskútflytjenda og slíka aðila. Aðstoða þá við að koma sínum vörum og sínum boðskap á framfæri, vörusýningum og annað slíkt og í samhengum, en ekki einstök fyrirtæki. Takk fyrir. Guðni? Já, ég kemur mér ánægilega og óvart að ég er hér nánast að bergmála orð Ástþórs Magnússonar. Það var þetta sem ég átti við þegar ég lyfti hér upp rauðaspjaldunni í sambandi við það að vera málsvari erlendra fyrirtækja. Hann á ekki að vera málsvari íslenskra fyrirtækja á erlendum vettvangi. Því að það býður hættunni heim. En hann á að geta kynnt í almennum mæli íslenskan iðnað, íslenskt atvinnulíf, íslenska menningu og þar fram eftir götunum. Á samanskap að ég má bara klára, ég vildi eina athuga sem aðra sem bæti við skattaskjólin, að þar kemur aftur til hið óbeina áhrifavald forseta. Forseti getur talað gegn því í ræðu og riti að hérna einstaklingar og fyrirtæki nýti þessa leið til þess að taka ekki þátt í sínum samfélagslegu skyldum, en forseti gæti ekki sett lög til dæmis í þessum efnum. Það var það sem ég átti við. Akkurat. Hildur? Já, mér langar að segja með forseta á erlendri grundu að hérna beita sér eða að kynna íslensk fyrirtæki, að mér langar að kynna náttúrulega íslenska menningu líka. Ég hef sjálf verið með leikrit í útlöndum og veit alveg hvernig, hvað það skiptir miklu máli að forseti sé þetta líka með og bækur og bara alla íslenska menningu og greiða götu útflutnings þar með afla gjaldeyristekna fyrir okkur. Þannig að já, ég mun sinna þessu hlutverki líka. Andri var búin að byrja um orðið. Já, við mitt varðandi útflutning og innflutning og tengslanet og sambönd, þá hefur forsetaembættið mikilvæg hlutverki að gegna við opna dyr út í heim og þá þetta helst að vera á almennum grundvelli, gagnvart einmitt stórum starfsgreinum, flytja út menningu á breiðum grundvelli og það mikilvæg hluti af embættinu að opna dyr og tengja fólk saman og greina tækifæri. Halla? Já, ég vil einmitt útskýra þetta. Ég vil vera duglegur forseti sem legg öllum góðum málum lið, tengi saman menntastofnanir, tengi saman frumkvöla í skapandi greinum eða tæknigreinum og aðstoða stærri fyrirtæki svo lengi sem að það gert á grunni góðra siðareglna
og þú gætir alltaf hagsmunana að þú sért aldrei að þykja eitthvað greiða eða setja því eitthvað skrýtna aðstöðu, þá held ég að þetta sé eitt mikilvægasta hlutverk sem að við getum sinnt. Frumkvölar sem að stofna fyrirtæki í Svíþjóð eða Danmörku eða Bandaríkjunum njóta mikil stuðnings frá sinni þjóð við að hjálpa sér að komast í mikilvæg alþjóðleg tengsl. Ég hef þegar öflutt alþjóðleg tengslanett og hver sem forseti hefur aðganga því að stækka það enn meira. Svo lengi sem það verið að vinna góðum verkum og gera til gagns og láta gott að sér leiða og það eru heilbrigðir viðskiptahættir stundaðir, þá tel ég mjög mikilvægt að forseti sinni öllu góðu fólki og leggja þeim lið og geri gagn. Akkurat. Bara minna á að hafa svörin örstutt eða skýringarnar. Það alltaf sagt þegar síðastur. Hvað segir þetta? Ég ætla bara að taka undir það sem fólk að segja hérna og svo lengi sem hann stendur ekki upp fyrir eitt fyrirtæki þá bara mjög eðlilegt að hann beiti sér á alþjóðavettvangi við að kynna þá framleiðslu sem í landinu og það afurðir sem við getum komið frá okkur hérna til þess að efla bara og styrkja samfélagið. Já, minnst líka hann geti kynnt íslenska leikskóla. Já, og það eru líka fyrirtækistundum, menntastofnanir og leikhús og það eru líka fyrirtæki. Einmitt. Akkurat. Þá ætlum við að snúa okkur í síðustu spurningarnar. Við erum alveg að renna út á tíma, en ég beini fyrstu spurningun til þín, Andri. Ásakið, fyrir ekki það. Hefur þú reynsluna sem til þarf þekkinguna til að taka ákvarðanir á öðurstundu og þor til að verða umdeildur? Þor til að verða umdeildur? ég held að ætla að spyrja að hefur löngun til þess að vera meira almennur. Þannig að ég steig fram gegn svona ansi stórum öflum þegar ég var cirka 33 ára gamall þegar ég skrifaði Draumalandið. Þá fór ég gegn mjög valdamiklu fólki á svona nokkurn veginn á einn spýtur en samt með svona bakland og ég tel að þar hafi ég sannað að ég þori get og vil gert hluti og komið málum á dagskrá og jafnvel fært miðjuna nær mér. En hvað með reynsluna? Og með reynsluna þá hef ég 20 ára reynslu í bókmenntum, ég hef starfað með arkitektum, ég hef starfað með frjálsum félagasamtökum, ég hef verið í stjórnum að minnsta kosti 5 stofnana, ég hef búið til samtök, ég hef mikla reynslu af því að vera erlendis, tala fyrir Íslands hönd, ég hef talað við annaðhvert stórblað í heiminum á mínu ferli þá efnahagsmál, menningamál, öll þeir mál í raunni sem viðkoma Íslandi. Þannig að ég hef aldrei lagt mig, ég hef aldrei búið mig fram ef ég hef ekki verið 100% vissum og ég væri bæðið með reynsluna innanlands, erlendis og síðan beini nefinu til þess að standa í lappirnar í erfiðum málum. Takk fyrir það. Guðrún Margrét, þú talaði að þú hafi gefið launin þín í 23 ár og að þú munir vilja gefa helming forsetalaunina. Þá velti ég fyrir mér ef þú hefur verið launilaus allan þennan tíma á hverju hefur lifað. Það einfalt að segja eiginmanninum. Og á hverju, hvar sækir hann tekjur sínar? Hann tryggingarafgjafi. Já, Það hafa verið fluttar fréttir af fjárfestingum sem eru tengdar eiginmanniðinum og þér þá umfangsmiklum íbúðafjárfestingum. Geturðu sagt okkur meira frá því? Eru þið þá að lifa á einhverjum slíkum fjárfestingum? Nei, þetta var, skal ég þér að segja. Það var tekið lán til að kaupa litla blokk sem var ófrá genginn. Sem að sem var svo bara gerð upp og seld aftur borgarlánið og við eigum þarna hálfa íbúð. Þannig að þessi viðskipti voru fjármögnuð með lántöku? Já, okay. Langmestu leiti. Halla, ég ætla að fá að beina næstu spurningu til þín og ég ætla að byrja á tilvitnun í skýrslu. Viðskiptaráð leggur til að Ísland hætti að bera sig saman við Norðurlöndin enda stöndu við þeim framar á flestum sviðum. Þetta tilvitnun í skýrslu framtíðasýnin fyrir Ísland árið 2015
sem viðskiptaráð birti árið 2006 á hápunkti góðarinsins. Þú tókstu framkvæmdastjórn ráðsins um þetta leiti og ert titluð einn af ritstjórum hennar. Endur speglar þessi tilvitnun viðhorf þín á þessum tíma og hvaða augum lítur þetta í dag? Já, góð spurning. Takk fyrir að vekja athygli á þessu því að þessi orð hafa verið eignuð mér en ekki mín. Ef þið skoði fremstu síðuna í þessari skýrslu þá eru myndir af 30 manns úr samfélaginu sem tóku þátt í að móta þessa framtíðarsýn áður en ég hóf störf. En þannig að ég á hvorki þessara skoðunar þá, né er ég það í dag. Því ég bjó sjálf á Norðurlöndunum en starfa þar mikið og ber mikla virðingu fyrir mörgu þar. En ég vil læra af öllum löndunum í kringum okkur og ekki bara Norðurlöndum. Ég held að við eigum í okkar litla landi að læra af sem flestum. En ég tek við, reyndar nokkrum dögum eða þremur vikum eftir að þessi skýrsla kemur út og ég held að þáverandi framkvæmdastjóri hafi vilja sýna mér heiður með því að setja mig á ritstjórnarlistan að þess að ég hefði nokkuð tíman eiginlega vita það fyrir núna. Þannig að þú tókst enga þátt í... Ég mótaði ekki þessa sýn, 30 manns allstar og samfélaginu komu, háskólasamfélaginu annarstar og hvet þá sem hafa heyrt þetta til að fletta bara fremstu síðunum í þessari skýrslu. Það eru myndir af öllum þar sem að söndu þessa skýrslu og það var stór hópur úr samfélaginu, rektor listaháskólans og fólk úr háskólasamfélaginu og atvinnulífinu. Þetta 10 ára sýn sem mótuð áður en ég kem þarna til starfa og þetta eru hagsmunasamtök sem að ég sinni framkvæmdastjóri stöðu fyrir í tæplega ár. En mér hafa verið eignuð í rauninni allt sem kom fram þarna í þeirri 10 ára sýn. Ég var ekki sammála mörgu, en sumu var ég sammála og margt gott var í þessu líka. Eins og til dæmis að einfalda skriffinsku og ýmislegt annað og styðja betur við uppbyggingu mennta á Íslandi og ýmislegt annað sem var gott. En ég segi kannski að það segir mest mína skoðun að ég var þarna í tæplega ár í starfi sem framkvæmdastjóri. Þá segi ég upp á hápunkti bólunar vorið 2007 til að stofna eigið fyrirtæki á grunni annarra gilda. Ég hef alla tíð sem kennari við háskólan í Reykjavík og alla tíð síðan þá verið talsmanneskja þess að við göngum fram að mikilli ábyrgð að sé jafnvægi okkar gildismati bæði í fjármálum og viðskiptalífi. Þannig að það manneskjan sem ég en ekki stefna sem var sett af öðrum áður en ég kom til starfa. Já, takk. Guðni, nú ljóst að ansi öflugt teimi stendur baki framboðinu. Skrifar ræðurna hennar sjálfur eða eru almennir tenglar með puttana í öllu sem kemur frá þér? Ég skrifa mínar ræður sjálfur. Ég á góðan vin sem hjálpar mér við að skrifa greinar í blöð núna því ég kemst ekki yfir það allt saman en auðvitað lít ég yfir það. En mest af mínum ræðum, eins og á þessum vettvangi og víða, flutt blaðlaust. Ég með nokkra punkta í kollinum, svo læt ég vaða. Þannig að það ekki allt sem birtist í þínu nafni í blöðum sem er sem sagt, frá þér. Það einhver annar sem skrifar. Já, hann tekur punkta saman, svo segi ég, þetta fínt, svo bæti ég við. Og ég tala greinar til dæmis í Skessuhorn og Bæjaris besta, þá var viðtal við mig þar fyrir nokkrum dögum. Fékk það til yfirlestrar, ef eitthvað hérna sem betur að fara, þarf eitthvað að laga, einhver starrandi villur. Þá baði ég þennan vin minn að lesa það yfir og svo fór ég yfir það aftur. En það sem ég tala á þessum vettvangi, á stórum fundum, það mitt frá A til Ö. Og ekki flutt af blaði, heldur læti ég bara það framkoma sem ég býr í brjósti hverju sinni. En hefur þetta punkta í kollinum, maður orðin aldrei vanur í þessu, erum búin að vera í kollin tíma núna. Takk. Sturla, ég ætla að beina næstu spurningu til þín. Ertu hræddur að stuðla ófriði og óstöðuleika þegar þú túlkar stjórnarskrána öðruvísi heldur en lögspekingar hafa gert hinga til? Þetta mjög athyglisvert. Við gengum öll hérna inni sem situm líka hér í sætum og gengum öll í skóla, lærðum íslensku og það svolítið skrýta að ég eitt sé að túlka íslenskuna. Ég skil hana bara eins og hún stendur og eins og hún okkur var kendun og það eru allir þeir sem farin í háskólan að þeir vilja túlka þetta og tegja þetta í allar áttir. Ég bara les textan og... En spurningi skýst ekki hvort að hvernig þú túlkar hana heldur, hvort að þú teljir það skapa átök og ófrið að þú sem þá forseti túlkir það á annan hátt heldur en ég langflestir gera eins og þú vitna sjálfur í. Bara leiðir þetta þeim svona enn, ég ekki að túlka þetta. Og ég á ekki vona því að menn ætla að fara að standa einhverju stórræðum eða slagsmálum við að bara fara eftir textanum og bara segja við alla landsmenn þetta Þú skilur samt spurninguna mína. Þú lest textan og
Já, þín orð eru þau að þú sért ekki að túlka, heldur bara að lesa textan. Ef ég orða það þannig að lögspekingar og nær allir aðrir túlka textan á annan hátt heldur en þú lest hann og skilur hann. Menn það ekki leiða til ófriðar eða vandamála? Þetta er eins og við erum búin að ræða þetta, hefðir og venjur. Og þegar ég lendi því að ræða þetta svolítið við lögfræðinga og spekinga eins og þú nefnir, og þegar ég byrði á að benda mér á hvað er heimildir svo túlka þetta, þá vil að verða bara mönnum fátt svör. Já, ég sem venjulegur Íslendingur, rétt eins og þú, þetta er fyrir okkur öll í landinu, yfir 300.000 manns, og það er mjög skrítið að örfáir einstaklingar geta haft einhver aðra sýn á þetta heldur en við 300.000. Þannig að nei, ég bara skil þetta eins og reyna íslensku. Takk fyrir. Takk, Hildur. Þannig er þetta og klappið bara fyrir því, þetta er íslenska. Hildur, þú hefur gagnrýnt fjölmiðla harlega fyrir að umfjöllunum frambjöndur og það er að meðal þið sjálfa. Finnst þér ekki réttlættilegt að fjölmiðlar drægi fram ummæli sem orka tvímælis og telur þú að fjölmiðlar ber ábyrgð því að þú nærði ekki kjöri? Nei, ég tel ekki að fjölmiðlar ber ábyrgð því. Ég vil bara benda á hvernig fjölmiðlar vinna ekki vinnuna sína, má segja. Þeir draga fram einhver ummæli eftir mig sem ég skrifaði fyrir 2 árum ef ég hefði verið bloggari, gummi, bloggari golf og hefði verið að gagnrýna hólu í Malbiki og þýtti það ekki að ég væri á bílastæðinu fyrir utan í golföllin þá þýtti það ekki að ég væri á móti golföllum allstaðar og alltaf. Svona eru fjölmiðlar að fjalla mig þá þetta sé ég að gagnrýna og líka þetta að alhæfa og hlusta ekki á svörin mín, googla ekki svörin mín, googla ekki hvað liggur á baki svarana. Við erum alltaf að spyrja sömu spurninganna og ég alltaf að svara þessu aftur og aftur og ég komið nýjar og nýjar leiðir til að svara þessu af því ég bara áhorfendur hljóta vera orðin þreyttir að ég heyra alltaf sömu svörin. Þannig að það þetta að fjölmiðlar vinna ekki vinnuna sína eða fjölmiðlar fólk að þeir skuli ekki kafa eins dýpra og dýfka umræðuna vegna þess að þetta er alveg þörf umræða. Og ég fylgjandi því að allar skoðanir fá að heyrast og allar sjónarmið fá að heyrast og sérstaklega þetta er málaflokkur sem hefur verið tabú, það hefur ekki mátt ræða þetta og ég er svo fyrsta sem kemur fram með þetta, liggur við og allir aðrir, eða það eru alltaf allir bara kaffærðir sem að innbra á þessu og ég vil líka benda á að þeir sem að eru að gagnrýna mig eru ekki læknar eða hjúkrunarfólk fyrir þessu orð mín og ég veit margar hjúkrunarkonur og fólk úr heilbrigðisstéttunum sem að segir alveg bara já takk fyrir að minnast á þetta vegna þess að margir hugsa þetta en svo aftur á móti er einhver svona sjálfskipaði varðhundar vísindana sem eru að gagnrýna mig. Já, ég held við sem komin aðeins frá spurningunni. Og ég bara segja það mikilvægt að segja við ykkur þegar vel gert að þetta gríðarlega vel undirbúið hér í kvöld og góður spurningar og góður tíma og við fáum öll að vera og ég vil bara þakka ykkur fyrir að standa ykkur vel hérna í kvöld. Takk fyrir það. Við eigum afskaplega lítinn tíma eftir en við ætlum að fá að klára 2 spurningar og næsta spurning hennar ætla ég beina til þín Ástþór. Fyrir ekki, hún ætlar að spyrja mig þessu hóli. Já. Við eigum líka eftir spurningar. 2 spurningar eftir en ég ætla að beina. Og ég fekk höfnu sko. Nei. Ástþór, þú talaðir að... Við langar að taka undir að það er margt mjög vel gert. Þið voru að spyrja annars að gagnrýni mína á fjölmiðla. Nú ætlum við að halda áfram til að allir fái spurningarinn sinni áður en að tíminn er búinn. Ástþór, þú talaðir að þú fjármagnaðir kosningabaráttuna sjálfur. Einföld spurning, við hvað vinnurðu? Ég með fyrirtæki sem í bílainnflutningi, sem heitir Íslandus. Það vefsíðan Íslandus.is og við höfum árabil fluttinn bíla frá Bandaríkjunum mikið og frá Evrópu hingað og svo eins frá Bandaríkjunum til Evrópu. Þannig að það hefur svona verið að gera og svo hefur ég verið að svolítið að vinna við ljósmyndun. Menn veit gamla dag, ég gerir svolítið að listræna ljósmyndun núna, hefur verið með sýningar úti með það. Og svo hefur ég verið að vinna einnig síðust ár svolítið sem ráðgjafi í sambandi við greiðslugáttir og svoleiðis á netin. Akkurat. Það var það Elisabeth. Þú að tala fyrir breytingum á gildum þjóðrunar og mikilvægi þess að hægja á og gera ekkert. Mm-hmm. Getur forseti leift sér að gera ekki neitt? Já, ég finnst nefnilega bara tími til komin að við gerum ekkert. Ég vil getum haft svona bara stund hérna núna, bara kannski 3 sekúndur að gera ekkert. En mér þetta einhvern veginn kom bara sem viðbrögð fyrir því að mér fannst allir og þar meðal ég ætla að gera svo mikið við eitthvað embætti sem er ekkert að gera við.
og er kannski bara hérna, tímaskekkja og ég vildi hafa þessar 18 konur til að hugsa börn sem að hafa verið að taka sitt líf og börn sem að eru fátæk og ekki fyrir mat og íþróttaskóm og hérna geðveik börn og þú veist, ég vildi að við hugsum um það og þessar 18 konur og það mætti alveg vera einn líka kall, hann þá bara verið í kjól og vera svona með tagl og hérna kall með sítt hári og svo flottir sko en hérna, nei, þannig að það væri bara það gætu verið þessar 18 konur og fyrst minna sonur minn sagði mamma, láttu ekki svona þú ert í forsetaframboði, þú ert ekki í 18 kvenna framboði og en svo er ég búin að fá ótrúlega viðbrögð við þessu og segja margir, já, og þetta er bara sniðugt það er stjórnarkreppa, það er forsetakreppa og af hverju ekki þá að gera eitthvað nýtt og þetta væri svo skemmtilegt bara, þetta er frjógun og við, hérna, þetta er annað menningarheimur og Sýrland, það er annað menningarheimur og þannig verður frjógunin til og fyrir okkur hérna, Íslendingar, norður í höfum við erum víðförul, við erum menntuð en við erum líka stundum bara of hérna viljum ekkert vita af umheiminum þannig að Já. Við höfum þess að tvær hliðar og það bara ég verð að fá að stoppa þig núna því miður tíminn að renna frá okkur Já. Við ætlum að enda þetta á því að fara yfir línuna og þið verðið að svara mjög hratt við byrjum að þér Halla ef þú verður ekki framboði hvern hinna myndir þú kjósa Átján konur á Bessastaði Erðu, ég myndi skila þau. Hildur. Ég myndi kjósa Sturlu fyrir heimilin, Höllu fyrir atvinnulífið, Guðna fyrir fræðasamfélagið, Ástu fyrir friðarmálin, Guðrúnu fyrir mannúðarmálin, Andra fyrir náttúrumálin, Elísabetu fyrir einlægnina, en að þetta sameinast allt í mér, þá býð ég mig fram. Guðni. En er margt til lista lagt eflaust, en núna bara eru komin svo frábær svör við þessu að ég alveg kjaft stopp. Og myndi verða þannig í kjörklefanum og dregin út svo að lokum. Akkurat, Ástór, mjög snart. Það er bara einn frambjóðandi hér og það er ég sem að tala það að auka verðmætasköpunum í landinum 600 miljardar. Það er ekki spurningin. Að ég er því vanda stattur í kjörklefanum því að ég sé bara ekkit annað gott í bóði hérna. Skilegðu, ok, takk. Guðrún. Ég myndi segja sko að það skiptir ekki öllu máli hvert okkar verður forseti. En það skiptir máli að Guð fá að vera með okkur í þessu landi. Þannig ég myndi velja þann hérna, forseta sem að setti það svona væri til í að taka það upp. Akkurat. Andri, orsnögt. Það er náttúrulega rétt að þetta væri frábært land með góðgerðarviku, höfuðstöðum Sameinuðu þjóðanna, skáldskaparland og með forseta sem segir ég elski ykkur. Ég mátti ráðstafa einni undirskrift, þar sé að ég mátti ekki skrifa undir hjá sjálfum mér þegar við vorum að safna undirskriftum og ég skrifa undir hjá Elísabet. Elísabet, aðlokum. Arsnokk, tíminn er að... Ég myndi kjósa Andra, bara engi skrifa. Takk fyrir þetta. Við þökkum ykkur sem horfðu á bæði í gegnum streymið okkar og fyrir það sem voru í salnum og við þökkum að sjálfsögðu frambjóðundunum fyrir komuna og að svara spurningum. Takk líka fyrir... Takk fyrir. Það er það. Það er það. Það er það.